Rimpi il video a me Ok Cazzo Alice ti prego Alice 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 Dai cazzo Hai portato giù la porta La porta No mi chiedo Mi chiedo che eri stata seria Non mi avviate già da ridere Alice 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 meno male che ti ho trovato No ti prego No Sei in età Aspetta Io non ce la faccio Allora Ho messo la tua foto dove ridi Con la facciata cretina Tu che stavi scivolando qua sotto E non ce la faccio Ci ho provato Grazie Luca per la serata Non ce la faccio Aspetta mi devo mettere di nato Sennò si vede che non ce la faccio No Grazie Luca per la serata Allora Allora Sennò si Zum